háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 28 tarík, 6 mac, 2026. Aijja yó onorár muúntu háziri kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja kessú hotá hoitó mone hoódde Rohingya zatire, Rohingyar kual fári giyé goi, Rohingyar kual Rohingyaye fári felaiyé. Afsús lager báiyain, dine dine Bangladecór kempottún iín ki hóbor aiyér. Añára zetará social mediar mazé hotá hoóir, añárar gá añára Gujarat así, zenin koumolla báfa sinta gorédde murubbi ókkol bái boináin asé, tarár gá tará Gujarat asé, nizor hókolla, raitolla. Zenin añárar mujahéd ókkol asé, etará din rait mehénnot gorát asé, añárar hókolla, raitolla. Zenin añárar pablik ókkol obus Mog bagir dalali gorédde asé, etará Bangladecóttun, Bangladecór refuji kempottún Arkanor mazé din bodin farát asé. Iín tará ki saádde? Tará Rohingya zatire ki goittó saádde? Yián kessú buzí no faribá no giyé goi. Ó mor Rohingya zati ókkol, ehón ze hóbor Arkanor bútottun aiyér, ze hóbor Bangladecór kempottun aiyér, iín mozin báfi sailé, e Rohingya zati zindigilla nizor rait hoódde yián hárái felér. Yala fottí ek din manúic ókkol Arkanor mazé farát asé. Mogor andare. Mogor andare hoóto héddur zargói deri. Iín manúic zai hoçé tákedde oddón tará hoói no fare. Zaiyóre Mogoré dóra der goi. Mogé loi zaiyóre honókkan zagar mazé erer. Iín ki tomacá? Arkanor hálot sailé aró fedara. Zenin Rohingya ókkolor zaga zobin ókkol asé, iínoré ehón Hindur uddá borat gorí deba lage, Hindure. Arkanor mazé ehón Mogor hókumotor bútore Hindu zat zennó asé, Hindu yó de nationality ola, hé decór original Hindu héen hoódde iín. Añára Rohingya ziín asé, híin hé decitta no, ziín Hindu asé, Hindu uddá hé decitta. Ó Rohingya zati ókkol, Bangladecór kempottú zetará WR ham gorí gorí thiañ foicá dola gorí tuáñra Arkanor mazé zoór goi. Tuáñra 10 femili, 100 femili, 500 femili zoór. Ar gínor hálot hondilla óibo de bazi ól tuáñra báfi soónne. Tuáñrare de Allaye insán zatittú banaiyé. Tuáñra Arkanottún Bangladecór mazé hízorot kiyólla óiyo de, tuáñra kiyólla dáiyo de? Mog híinor zulumor zoriya no né? Tuáñra Mog híinor zulum háiyore Bangladecór mazé dáiyore aijja 10 bosór foijjonto táki, ziyánolla añára dáiyi goi, híyan no faite kiyólla tuáñra wabe zoór goi? Tuáñra añáráre hoói faitté zodi ki añárar koumor bútottún añárar hókolla mehénnot goríya no táito bóli, ó añára abadul abad zindigi bosór keéngorí kemor mazé tákiyum, añárálla de honíkiye ham no gorér, hétolla añára zargói de héen hoói añáráre buz di faittá dire bazi ól. Yá honó, alhamdulillah, añárar mujahéd ókkole yó ham gorér. Añárar kessú activist leader ókkole yó ham gorér. Kessú báiyain midiyar mazé aiyóre yó duniyaré lekáleki gorí zanar. Añáráttu ar ki gorá foribó? Honókkada mosolaré héddurór mazé hól gorí no faré. Mosola óite ekkada ocúk óile oddón óite héon ekku dinor mazé óde zaite boóut din bañí zagói. Toi tuáñra aziya ekkán dec azad óite ebbe hom óile 20 bosóror uore 21 bosór foijjonto lage ekkán decoré azad goríte. Toi aziya añára 2016 lóti añárar dec endilla óiye, añárar decóttu niyala diyé, añárar decór mazé hórafi gorér. 2012 lóti cúru goijjé tará. Ho bosór óiye? 10 bosór, 11 bosór, 12 bosór. Toi tuáñra yalóti héndilla ozirani ói zaile keén óibo? Tuáñra thaim ibár mazé Beggín Allar loi eggúa ói zagói foittó, koum beggún ettefak ói zagói foittó, ki goillé Allah añárar loi razi óibo de, yián tuwa foittó de thaimor mazé. Tuáñra jáhil óite óite, jáhil óite óite kiyamot, Bangladecór muhajir kiyamot aiccé fán gorí felaiyó. Haçahaçi, maramari, beçaye biçi marer, biçiye beça marer. Bura maincé gura manúic marer, gura fuain kidnap gorer, éto dhoilla crime ókkol kemor mazé soler de. Allaye aró añárar uore gozob ókkol nazil gorer. Añárattú zodi ki decór aza-azi saá forer goillé, añárattú gom ói zagói forer de, añárattú age Allar loi gom ói zagói foribó. Añára zettór mazé Ruáingga zati bec issá zettór mazé Islam dormo goróiya, añára Hindu asé, Kiristan asé, Boddú asé, aró oinno oinno zat asé de, iínoré dhikká illam. Zennún Islam dormo goródde Ruáingga zati asó, onorá beggún Allar loi eggúa ói zogói, beggún ettefak ói zogói. Zendilla yían to mazé mazé dahá zadde kessú añárar lidar torfe abas uçedde asé, decólla ham goríbo héen hoi kemottún. Ham hoité larair babote eriya. Tará kúlasa hoité dhoraileyó, tarár hotáttu añára kessú buzí fari, tará yó buzí farer. Añárattú hámaká lorai gora foribó de yián. Añárar zeén lidar ókkol asé, hétara etodin foijjonto buijjíl de, duniyaré bisar di, ICC mazé giyé, ICJ mazé giyé, aró oinno oinno kuthor mazé giyé bisar, bisar duniyaye añáráre gorí dibo, endilla endilla añárar elómdar ókkole mone goijjíl. Kintu ehón hálot mozin dahá zadde, tará yó buzér, añára pablik ókkole yó buzír, zibonor mazé honó decóre, honó dece modot goríyóre dec loi node. Añára lorai gorí, añára mori fari, añára mari fari, añára ziti fari, ze honó surotor uore héndilla gorí dec loi fare de. Yián añárar lidar ókkole buijjé de héndilla dahá zar kemor mazé, ek ek mitingor mazé héndilla lorair babote yó biyasana ókkol soler, alhamdulillah. Toi añárattú zodi ki activist ókkole ham gorédde óile, héndilla Arkanor zobinor mazé yó héndilla mujahid ókkole ham gorédde óile, ar media ókkole yó duniyar hañsé zanadde óile, toi tuáñra endilla gorí ekkán sofor no gorí tuáñra héddur mazé decor mazé ki ói zargói bazi ól. Zetará zargói, Bangladecor kemor hálot no, tuáñra to Bangladecor kemor mazé thiañ hamaiyó tita ói giyé deri. Arkanor hálot ore uzu kena gorí saiyó. Arkanor mazé ze zulum ín añára Ruáingga zatir uore e Mog zati ibá gorér. Héçe Mog bagi bá no goré, añára de onoráre hóbor hoói de héçe hoói. Mog bagi ókkole zulum gorédde no. Cúde Mog bagi no. Mog cóñçottu bura foijjonto fottí ezzone gorédde zulum. Añára Ruáingga ehón Arkanor mazé futbolor dóil. Ikká zaile Moge lati marer, ikká zaile Hinduye lati marer, ikká zaile Borgoye lati marer. Hín lati háibolla tuáñra Arkanor mazé kiyólla zor? Añára tuáñrare guarantee di hoói fari de, añára dec, añára hámaká faiyum. Hámaká faiyum guarantee diya. Incáallah, tuáñra sofor goró. Tuáñra Allattú magó. Tuáñrattú Allattú maga foredde. Honó kiyé? Tuáñra duniyar, añára Ruáingga zati zedún asé, iín beggúne etodin foijjonto zendilla duniyar hañsé añára dec maggí, Bangladecor hókumotor hañsé añára dec maggí, endilla zodi ki añára mure Allar hañsé magitam, etodine añárar dec azad óito. Añára ze manúiccún doriyat dhuí moijjí, kemor mazé ezzone ezzon haçi félaiyi, e dol gorá gorí, e dole e dolore, e dole e dolore mari mari félaiyi, edún manúic zodi ki añára Ruáingga zati Arkanot zaiyóre moittám, añárattú aró hedún manúic mora no foittó, Arkan azad óite. Añára dec azad goríbolla no báfi, añára dec azad tuwai. Zendilla añára nize cánti tákibolla sai, ar zonore añára cánti rakíbolla no sai. Añára cánti táki faijjum? Añárar kual fári giyói. Moge zettór mazé Ruáinggar manúic dalal dóri óri Bangladecor kemor mazé dalal gola di faijje, hédin Ruáingga zatir kual fári giyói. Ó Ruáingga zati ókkol, aijjó cómo asé, aijjó cómo asé, tuáñra nosíbore bodoli faribá. Kemor mazé zenin Mogor andare zaiyóre hotá hoiyóre manúic ókkolore héndilla doddara gorí gorí 50 lak tiañ femilottú loi loiyóre Arkanor mazé manúic ókkol fargarat de dalal ókkol asé. Age tuáñra iín loi ham goró. Ehón aró zodi ki onoráre kúlasa hoó foredde óile, tuáñra ze decór mazé asó, hé decór hókumotor tarár fúañti át asé. Ítara saádde dec yíanor maincé ar hókumote saádde Ruáingga zatire ze honó surotor uore duna de felon. Rait sára háli. Rait loiyóre zaile de añára tó ar zindigir mazé dec yíanor mazé refuji ówa no foribó, daire héçe za no foribó. Tará saádde honó ekkán rait sára, honó hók sára, eddúror mazé añára hon súrotore Arkanor hékule farga di faribó añáráre. Tará yían saádde óile ar Moge yían saádde óile Mogottú gulam hom óiye. Arkanor mazé gulam hom óiye, gulam aró lager. Toi ya kemottú fargarar din gulam fargarar de. E Ruáingga zatiye no buzér. E Ruáingga zatiye eçé aradde, añára Bangladecór kemor mazé táile endilla W hang gorí edún thiañ hamai farir. Añára zodi ki Arkanot zaile aró bec hamai faijjum W gorí faille. Ruáingga zati ókkol, nizor ebarottú dáibolla cómo faiyó. 2016-17 mazé Bormar hókumote maijjé dé, ebaror mazé dáibolla cómo faiyó. Endilla cómo muúnmikká foóñsar gaidde, aziyar Arkanor zenar Mongdu town asé, Mongdu townor efon mozin. Mongdu townor mazé yóntu sair din ageyó bom duwá maijjé dé onora fúinno. Duwá maijjé lattar mazé. Indur bóle keti kúñçat. Indur keti kúñçat maijjé. Toi ya abar héndilla military torfottún elanor sáte hoiyé wa. Ekkán town bad no raikkúm, fottí ekkán townor mazé añára endilla system loi mari zaiyum. Tuáñra public ókkol úñciyare táikko. Tará barbar public ore úñciyar gorí der Bormar hókumote. Toi ya tuáñra hoçé zorfan lager, hom az hom tuáñra kemor mazé dhail morot sura háileyó nizor foranor sefan asé. Nize honókiye héndilla añáguain kafer ókkole mari no félaibo dé dhor yíanottú óile tuáñra basi asó. Ya tuáñra ze zagar mazé zoórgoi, zaga híanor mazé tuáñr zanor sefti fúça nái. Hotúnor mazé tuáñr moot aibó, tuñí baade tuñí edde hoi no faribá. Buzí faijjó né báiyain? Eén no goijjó. Tuáñra etodin foijjonto, 10 bosór foijjonto bordac goijjó. Ar kessú thaim bordac goró. Soforor daya Allaye de dé. Soforor zená dam diya foré yían Allaye de dé. Tuáñra sofor goró na. Tuáñra kessú thaim, onoráre añára hámic hom hoóat así, tinnán mac muthé. 3 mac zodi ki tuáñra sofor goijjó héen hoilé, sofor hoité fottí ezzonottún. Zeéne dhahañthi gorór, dhahañthi no goró, sur gorór, sur no goijjó, héndilla ezzone ezzon mari felór, iín no goijjó, kidnap gorór, iín no goijjó, Mog bagire hána ókkol dór, iín no diyó, Mog bagire átiyar ókkol áñçai dór, iín no goijjó. Tuáñra 3 mac zodi ke muthé Mog bagi loiré sásimu bon gorí diyó héen hoilé, añára Arkan faiya, añárattú Arkanor larái edde gorá no foribó, larái gorí añárattú already Arkanor bútore así. Onoráre añára hámic hom hoóat así, alhamdulillah, Arkanor mazé añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé de tará, Arkanor bútore boóut ekká de no muthé, étara marat asé. Aziya tará asé bóli Ruáingga zati Arkanor bútore héddur gorí tái faredde, ar decór baáre ziín asé, iíno Arkanor bútore añárar freedom fighter asé de tolla, añára endilla gorí ar dece ar bidece táki faridde. Iíno añárattú buzá foribó. Aññí aziya bec gorí hotágan kiyólla hoilam héen hoilé, e Ruáinggare buzái no faredde tolla. Ó Ruáingga zati ókkol, ze buzór, te buzái do, kemor mazé. Zar ata hañsór manúic ókkol endilla gór bari besi besi zargói, ó bazi ól, kemor mazé gór besi fare, 2 lak, 3 lak, 4 lak thiañr dóre. Añár górgan furan ói giyói, yiáñttu Arkanot zagói forer, beser loi féler. Ó tuáñrattú abadul abad ki kemor mazé tákite mon de né ki, tuáñra ín kiyólla kina ódde? E fua uggúa de biya goijjé, fualla gór lager no ni? 4 lak thiañ hoilé 4 lak thiañ dila félaiye. Bangla thiañ ehón habos fárat dói loi giyói goi Ruáingga zatittún. Kiyá hín de beggún WA tablet gorí ókkol. Kiner de híno tablet goríya, gór beser de híno tablet goríya. Ruáinggare zodi ke kemor mazé oddúr forosu dito, building bañdí faribólla, kuthá bañdí faribólla zodi ke forosu dito, éçe 10 tala, 20 tala kuthá baade éçe kessú no táito kemor mazé. Á bazi ól, zenin sabaci tuáñra kemor mazé goríbolla surot goijjó, hé sabaci zodi ke Arkanot zaiyóre goittá, baade ana dhuáñ fúlai rañçi faittá, hé tuáñr zaga. Ya tuáñra ze decór mazé así eriya, Añára fottí ezzon refugee. Añára ze decór mazé así, hé decór koume añáráre hondilla hínsa gorér tekótto. Malaysiat bóli, Indonesiat bóli, Bangladecót bóli, Pakistanot bóli, endilla India bóli, ze ze decór mazé refugee hísabe asó, fottí ek decór mazé Ruáingga zati hínsar nozoror mazé asé. Kiyá? Añárar fiyalor zoriya. Añárattú dec nái, añárar théngor tole meçi nái, añára ze decór mazé así, hé decór mazé añárar dec híyanor dóil gorí. Malaysiar mazé héndilla gorér, hétolla añáráre héndilla gorí faredde. Bangladecór mazé héen gorér. Só, Bangladecór mazé ehónor thaimor mazé Ruáingga zati 2016 baade lóti 12-13 lak Ruáingga faraiyé, héçe ehón biyati aiyóre héndilla 16-18 lak, 17 lak óiye. Héçe Bangla ókkole 20 lak óiye héen hoó. Toi iínottún ei 10 bosór, 9 bosór iínor bútore 20,000 maincór uore Bangladecór nationality kinne héen hoódde. 20,000 maincé. Ó Ruáingga zati ól, tuáñra engori din kiyá bisi félo, zat kiyá bisi félo, dórmo kiyá bisi félo? Yá kemot giyó, WR ham goitte ham goitte kessú thiañ foicá dom óiye, Bangladecór nationality ede thiañ kur beci asé, thiañ hábai Bangladecitta boni giyé goi. Tuáñra ze decitta bonor, Arkanor ekkán thoónor muillo óibo né, tuáñra yían buzó né bazi ól? Honó Bangladecóre cóñço gorí hotá hoóidde noó yá. Tuáñra ze decór nationality bonibolla soór, dec cíyan guñça mili Arkanor ekkán thoónor muillo noó de hoór né. Tuáñra dec cíyanor nationality bonibolla kiyólla edún thiañ hóssa gorór? WY gorí thiañ hamaiyó, hé decór decitta boni zaiba goi. Ze tará decitta boni zaiba goi, hé tará koumolla ducmoni goríbolla kucíc goríba. Ei Ruáingga zatire wafesi goittó nodibolla kucíc goríba. Iín ki gorór bazi ól? Acá gorír añár Ruáingga zati Bangladec táko, ze decór mazé táko, hé decór mazé ekkána sofor gorí táiba, seder beder ze ze decór mazé asó, hé decór kanun loi soliba, kanunor ulda ham kessú nogoríba. Ar hás gorí duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asé, onora fottí ekzone Arkanor bútore zedún añárar Ruáingga asé, iínolla yó becá beci dua goríba. Kiyólla, ehón Mongdu townor mazé yó barbar marat asé, Butidong townot marer, Ratidongot marer, Coprum mazé marer, Coktom mazé marer, Mamram mazé marer, endilla Kunajongom mazé marer, endilla Aikkafor mazé marer. Fottí ekkán townor mazé marat asé fatol fatol. Endilla thaim foóñser gaidde Arkanor fottí ekkán townor mazé ekku fúañti hámla goríbo. Ekku fúañti. Mog dá foribó, Moge añárar zaga zenin tará kobza gorí, tarár zaga buli hoiyére añárar Ruáingga ókkol endilla Bangladecóttu lizai lizaire 20 hora 50 hora gorí zaga borak gorí der, iíno notáibo. Óde óde zar zaga taré diya foribó, kucíc gora foribó. Hás gorí añár Ruáingga zati ókkol duniyar ze ze kunomma tákiba táko, monot uáñ rakíba de Arkan hát dara azad óibo. Arkan hoóde yían hát dara azad óibo de yían añárar matár mazé fottí ekzonottú raká foribó, tarár fisali añárattú modot gorá foribó. Ei lidar ó, héndilla activist ó, héndilla public ó, ze óiba ó, añárattú monot uáñ raká foribó. Hás gorí añí video lastor mazé ó hotágan añárar lidar ókkolore hoiyúm. Ó Ruáingga zatir lidar activist ókkol, tuáñrare añára hámicá gal diyat táki. Tuáñrare kiyólla galali gorí, tuáñra barbar hoóde añárattú larái gorá foillé hoóde uggúa dhái bana foribó, dhái bana no foribó. Añára zenin dhái baindá asé, ibáre tuáñra muúntu lo. Tuáñra fidhak duttíyo. Arkan azad óite bec deri laibo. Tuáñrar ek kada abas loi, hétarar 100 hátiyaror gulá loi fúañr noní. Ó lidar ókkol, tuáñra nokiya buzór. Añára tuáñrar barbar añárar muúntu tíya gorá saidde, añárar muúntu tuáñra tíyo. Tuáñra muthé añárar bol ó. Tuáñrattú kessú nolaibo. Tuáñra thiañye modot nogoijjó, tuáñra kessú modot nogoijjó, tuáñra manúic añárare kuththai nodiyó. Muthé tuáñra, añára tuáñrar sát así hén hoó. Ó Ruáingga lidar ókkol, tuáñrar han foijjonto zodi ki añárar abassán zadde óile, muthé tuáñra ki hoibá de? Añára tuáñrar sát así, tuáñra cúru goró héen hoó. Tuáñrattú na manúice diya noforibó, na thiañye diya noforibó, kessú honó torika loi tuáñrattú añárare modot gorá noforibó. Añára e hotá yían 2021 lóti ek torika loi hoóat así. Tuáñra muthé añárare sát do, tuáñra añárare modot nogoijjó. Duniyar muúntu tuáñrattú kúlasa hoóte dhor lagedde eri. Yá tuáñra uggúa organization en goi, tuáñra kúla sai en hoiyó. Mute tuáñra añáráre hoó, añára tuáñrar sáñt así, tuáñra gín tuáñra goró héen hoó. Tuáñra de yían nosó, tuáñra mute taráre kalar banaibólla, hóraf banaibólla, dhahañt banaibólla, terrorist banaibólla soóde. Zeñní Ruáingga lidar decór baár kúla asé, thai golat diya, gonna golat diya asé, e tarár ham óilde ARSA hóraf, folana hóraf, ARSA eén goijjé, Ataulla eén goijjé, mute hotá híin hoóde. Ze Ataullar zoriya duniya agagurar mazé Ruáinggar abas hoóde fottí ekzon insánor hane hane foijjonto foóñsa diyé de híba óilde Ataulla. Aziya hé Ataullar oddor hóraf banaibólla tuáñra kucíc gorór. Bazi ókkol, duniyar mazé zetó dhoilla añára manúic así, lidar, alem, mackor, ze pablik así, activist ókkol asé, beggín añára ettefakir sáte añára Ruáinggar hókkan, añára Ruáingga pablikore aní di. Tuáñra lidar ókkol honó decót no aibá, tuáñra zar sí foila zar bezi neille te asó. Pablikkunore zaga borabor tiyag gorá dibolla uggúa kucíc goríbolla añí onoráre e hotágan aros goijjí. Hás gorí aziyar video añí eddúr fúrai diyum. Mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor video biri hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.